Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ass-agi ad nkemmel tawriqt-agi taneggarut i d-nettawi ɣef Yennayer. Newwi-d azal n xemsa neɣ setta tewriqin. Ad tt-nfak ass-agi s yiwet tewriqt kan akka tamecṭuḥt. Ula dɣa ad ilin deg-s lemtul i ttawin ɣef Yennayer. Nenna-d wigi d iḥricen umi nsemma ayen uran d wayen nnan. Yeɛni nekkni ayen akka mi d-teslem akka, d ayen i d-neɣra di tektabin i d-uran imusnawen, neɣ d ayen i nesla ɣer yemɣaren, d wayen i ɣ-d-ssawḍen neɣ i d aɣ-d-nnan, igad itewlen di lumuṛ-agi n tfellaḥt. Wigi d yiwen kan akka i qqaren-ak di Yennayer, dinna i yeṭṭerḍiq weẓɣal. Mačči yeṭṭerḍiq weẓɣal meḥsub ad teḥmu, dinna i yettefrurux weẓɣal, xaṭer aṭerḍeq n weẓɣal yettili deg unebdu. Yettefrurux weẓɣal, qqaren-ak ccɣel d aɛeqqa n lleft d amecṭuḥ, yettefrurux di lqaɛa, d ajedduḥ. Yeɛni ad d-ifrurex di Yennayer. Meḥsub imiren ara tbeddu, meḥsub netta ad yettimɣur, lḥamu ad tettimɣur yid-s. Qqaren-ak cuban-t ar uɛeqqa n lleft. Llan igad i s-iqqaren tigert. Ihi aɛeqqa-agi meḥsub d aɛeqqa, qqaren-as aɛeqqa n weẓɣal, yettefrurux d amecṭiṭuḥ, ur d-ittak ara, ulac lḥamu di Yennayer. Meɛni dinna i d-ittlal, nniɣ-d cuban-t ar uɛeqqa n lleft, d acebḥan, d amecṭuḥ. Simmal ad ittimɣur, ad ttɛeddin wussan, ad ttɛeddint tiram, ad ttɛeddint talliyin. Asmi ara d-yaweḍ akkagi diɛna di tefsut iǧuǧǧug, yeɛni imir-nni diɛna tettili cwiya lḥamu, ɣas ulamma mačči am unebdu, lameɛna diɣenna mačči am ccetwa, mačči am Yennayer. U mi ara d-yaweḍ unebdu, ad t-id-yaf lḥal meqqer uɛeqqa-nni n lleft, dinna yeṭṭerḍiq weẓɣal, yeqqaren-ak yeṭṭerḍeq weẓɣal deg unebdu. Meḥsub aɛeqqa n lleft yuɣal meqqer, yewweḍ-d unebdu, yeṭṭerḍeq weẓɣal. Wagi d ayen i ɣ-d-qqaren igad yessnen di lumuṛ-agi. Wagi d yiwen lemtel ttawin-t imezwura-nneɣ, qqaren-as, yenna-yasen Yennayer i Yimaziɣen n zik. Yeɛni wagi c'est un dialogue gar Yennayer d Imaziɣen n zik. Yenna-yasen, seg isemmaḍen ar lɛezla, yeɛni ma d isemmaḍen meḥsub d iberkanen, seg isemmaḍen ar lɛezla, ad awen-sserwuɣ imi rɣan. D acu kan, imi tellam seg imezwura, ad awen-d-awiɣ leḥcic, ad awen-d-awiɣ lɣella. Yeɛni, dagi kan ad nefhem belli gar Yennayer d Imaziɣen déjà d taqsiṭ, leḥmala, myeḥmalen. Yenna-yas imi tellam seg imezwura, ad awen-d-awiɣ leḥcic, ad awen-d-awiɣ lɣella. Ma d lemtul akkagi, neɛreḍ ad d-nawi kra lemtul ttawin ɣef Yennayer. Qqaren-as zik, Yennayer d ṣṣaba. Yennayer d ṣṣaba. Qqaren daɣen, awer ɣ-iḥrem Ṛebbi deg waman n Yennayer. Awer ɣ-iḥrem Ṛebbi deg waman n Yennayer. Lemtel nniḍen yeqqar, adfel d lfal yelha, yesfillit i ṣṣaba d lɣella. Adfel d lfal yelha, yesfillit i ṣṣaba d lɣella. Wagi d yiwen lemtel nniḍen. Qqaren at zik, nnda d tidi n Yennayer. Nnda d tidi n Yennayer. N da, meḥsub, mi ara d-tekkreḍ akken ṣṣbeḥ, ad d-tafeḍ ɣef iferrawen n leḥcic aman. Neɣ leḥcic yettqiṭṭar d aman, qqaren-as nnda. Ɣef wayagi i qqaren at zik, nnda d tidi n yennayer. Wigi meḥsub d lemtul i ttawin zik ɣef yennayer. Yella daɣen dagi c'est un dialogue, meḥsub d lemtel daɣen, neɣ d taqsiṭ d tamecṭuḥt, bien sûr. C'est un dialogue i yeḍran gar yennayer d wagguren nniḍen. Furar, a sidi, meɣres akk. Qqaren, imi agguren nniḍen kkaten u ttihin aṭas ɣef yennayer. Heddren fell-as aṭas. Dɣa yiwen wass, imi sen-isla akken i heddren, dɣa yerra-yasen, yenna-yasen yennayer, d nekk i itellin tiggura useggas. D nekk i itellin tiggura useggas. Meɛni nutni mazal-iten heddren, u ɣas yenna-yasen akken, mazal-iten ttkemmilen, ttihin deg-s, ttihin fell-as. Dɣa nnan-as, heddren fell-as yir awal, nnan-as, a yennayer bu lɛerka, a yennayer a bu lɛerka, ansi tekkiḍ tetbeɛ-ik takka, si zzman n jeddi-k akka. Dɣa yerra-yasen yennayer, yenna-yasen, ma serseɣ-tt, wi bɣun irfed-itt, ma refdeɣ-tt, wi bɣun isers-itt. Tagi daɣen d yiwen wawal i d-ittuɣalen, qqaren-ak yennayer iḥemmel tiẓidanin, ayen ẓiden. Meɛni ulac wara meḥsub wi ɣ-d-ifkan ansi d-tekka teqsiṭ-agi, amek armi iḥemmel tiẓidanin. D'ailleurs, ɣef wayagi i s-xeddmen tameɣra n yennayer. Armi t-walan iḥemmel tiẓidanin, iḥemmel taɛebbuḍt-is, i xeddmen tameɣra n yennayer. Zellun-as asfel. Ansi d-tekka teqsiṭ-agi? Tagi qqaren-ak d yiwet n teqcict d tamsedrart, yeɛni deg udrar. Teḥṣa d akken yennayer ur as-ittcuḥḥ ara i wedrar. Yeɛni iɣaḍ-itt wedrar. Mi d-yerzef, ad as-ikeṭṭer leryaḥ, ad as-d-ikeṭṭer asemmiḍ, ideflawen. Meḥsub ur as-ittcuḥḥ ara akk i wedrar deg wayagi. Dɣa yezzi-d umenzu useggas, ixef useggas, tṛeggem-as, tenna-yas: "A ɛemmi Yennayer, ad k-muddeɣ tiɣrifin di ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Meɛna ilaq ad tesnefsusiḍ ɣef udrar. Ur ilaq ara ad tkeṭṭreḍ akk di lecɣal-agi, atan ḥaca asemmiḍ, ḥaca leryaḥ, ḥaca adfel deg waṭas, sneɣs cwiya." Dɣa yefreḥ, yefreḥ imi s-tenna akken ad k-muddeɣ tiɣrifin, yefreḥ, yenna-yas: "Akka tura i wudem-im, ad iḥnineɣ ɣef imesdurar. Ccerṭ-iw, ad ten-taččareḍ d leḥwal." Meḥsub tiɣrifin ara s-d-tefk, netta yenna-yas: "Awufan a Rebbi, mačči d tiɣrifin kan akka menwala, ilaq ad ten-taččareḍ d leḥwal." Tagi i qqaren Yennayer iḥemmel tiẓidanin. Tagi, Yennayer d temɣart, wagi d ayen mi qqaren amerḍil, aṭas i t-yessnen. Meɛni maɛlic ad d-nesmekti kan ayɣer i yella umerḍil-agi. Yal yiwen amek i t-id-iḥekku, d tamacahut. Qqaren deg wass aneggaru n Yennayer, ass aneggaru n Yennayer, tga-yas temɣart taɣennant i Yennayer, meḥsub ccɣel akka d nnmara, nnmara i s-teṭṭef. Tenna-yas: "Ah, a ɛemmi Yennayer, truḥeḍ-d ur texdimeḍ kra. Acḥal i tekbel taɣaṭ-iw, am nekk am nettat, ur neẓri lexla. Accah, truḥeḍ, ruḥ awer d-tuɣaleḍ, ncallah. Dɣa yefqeɛ Yennayer, imi s-tenna akka. D acu ara yexdem? Iruḥ ar Furar. Xaṭer Furar d ccher-nni i yellan zdat Yennayer, février. Dɣa yenna-yas: "Ttxil-k, a ɛemmi Furar, rḍel-iyi yiwen wass. Nekk akken ad d-rreɣ ttaṛ. Ma d kečč, ad k-t-id-rreɣ d aɣurar." Dɣa yedda-yas di lebɣi Furar, irḍel-as-d yiwen wass. Yessufeɣ-d accaren-is, yeɣleb ayen d-iɣellin, meḥsub ayen d-ittuɣalen di lqaɛa ɣef wayen d-iɣellin deg yigenni. Wa, meḥsub ayen d, aṭas, aṭas ixṣer lḥal, mačči d ayen iqabel yiwen, aḍu, lehwa. Tamɣart-nni yufa-tt-id lḥal di lmelk, dɣa yenɣa-yas taɣaṭ-nni, u yenɣa ula d tamɣart-nni. Dɣa aseggas-nni qqaren-as i uneggaru n Yennayer amerḍil. Amerḍil. Meḥsub d arḍal, arḍal-nni d-irḍel Furar i Yennayer, yeggas-nni bac yenɣa taɣaṭ-nni d temɣart-nni. Semman-as at zik amerḍil. Wigi, nesla-d i lemtul d kra n lemɛani i d-ttawin ɣef Yennayer. Dagi diɣenna, d-nesmekti kan, agi meḥsub ɣef wussan iberkanen nenna-d ttilin qbel n Yennayer. Donc, d ussan iwezlanen i ttilin qbel n Yennayer, deg-sen tagut, deg-sen asemmiḍ, deg-sen teqseḥ qessiḥit. Meḥsub teqqsen, akken qqaren, teqqsen deg usemmiḍ. Llan diɣenna kra, yiwen lemtel akken i diɣenna ssnen-t medden, meɛni diɣenna ad s-d-nɛiwed, wagi d uccen. Yenna-yas wuccen: "A wi yufan lexrif xerfayen, tafsut ɛamayen, ccetwa d unebdu yumayen." Xaṭer uccen ur yettaf ara iman-is di ccetwa d unebdu. Ccetwa d agris, deg unebdu d aẓɣal. Lexrif akka, yeɛni yettaf iman-is, lexrif meḥsub ur tettḍur ara aṭas, lexrif d tefsut ur tettḍurun aṭas. Dɣa yenna-yas wuccen: "A wi yufan lexrif xerfayen, tafsut ɛamayen, ccetwa d unebdu yumayen." Dagi diɣen d yiwen lemtel nniḍen, qqaren-ak: "Lexrif melmi kan, ccetwa tɛedda yakan, tafsut tecbeḥ yal amkan, anebdu nettraǧu-t kan." Dagi diɣen d yiwen lemtel, dagi d aberrani, d yiwen lemtel n tmura i d-yusan di tmura tiberraniyin. Qqaren-ak: "Zemrent ad negrent akk tfilellas, meɛna ur tezmireḍ ara ad tqerɛeḍ i tefsut ur d-tettaweḍ ara yiwwas." Wagi diɣen d lemtel nniḍen. Qqaren-ak: "Lexrif d tafsut n ccetwa." Lexrif d tafsut n ccetwa. Donc, newwi-d kan kra n lemtul, ur nezmir akk ad d-nawi lemtul s lketṛa, bac ur nṭewwil ara fell-awen. Ad d-nesmekti kan d akken aql-aɣ di 2972, di 2972. Yeɛni leḥsab-agi neṭṭef-it-id deg wasmi i yekcem Cacnaq, yeɣḍel gma-s amaziɣ di tmurt n Maṣer, qqaren-as Ramsès wis sin, xaṭer Tafriqt Ugafa, nenna-d yakan, d Imaziɣen, uqbel akk ad d-yaweḍ Lislam, d Imaziɣen akk i llan. U daɣen, même, yeḍra wayagi meḥsub 950, bien sûr, avant Jésus-Christ, mais diɣen, même Cacnaq yekcem ar tmurt n Palestine, l'Israël, en 925 avant Jésus-Christ. Dinna diɣen iḥerra-d, yesmenɛa-d les prisonniers imaziɣen yellan dinna. Dinna i qqaren mi yemmut Sidna Sliman, yesɛa agerruj dinna, yewwi-t-id ɣer dagi, ɣer tmurt n Leqbayel. Cicnaq yefka-t, yewwi-t-id ɣer tmurt n Leqbayel, yeffer-it dagi, ar ass-a n wussan, qqaren-ak agerruj-agi yettwamḍel dagi, meɛni ulac wi t-id-isketlen, ulac wi t-yufan. Et la preuve, ak qqaren at zik, at uzaɣar, mi ara walin akken, meḥsub yewwet-d wedrar deg wedrar, qqaren-as aḥeqq imeḥbas-inna n Sidna Sliman. Iga meḥsub i imesdurar, i nekkni, iga d izedɣen adrar, mi ara gren, meḥsub deg uzaɣar, ttwalin-d adfel ɣur-neɣ, nutni akkagi, maca aṭas. Maca am akka yella ɣur-neɣ, i yella ɣur-sen, qqaren-asen diɣenna, aḥeqq imeḥbas-inna, ad wehhin ɣur-neɣ, as-qqaren, aḥeqq imeḥbas-inna n Sidna Sliman. U ssawalen-aɣ diɣen at lbaḍna, at lbaḍna, c'est par rapport ar ugerruj-agi i d-ifka Cacnaq, c'est un cadeau i tmurt n Leqbayel. Akkagi kan ara nfak aḥric n wass-a, nessaram d akken nezga-d fessusit ɣef lexwaṭer-nwen. Di tewriqin i d-iteddun, aql-aɣ di tewriqt tis 99 tagi. Donc, di tewriqt-agi tis 100 ara d-irnun deg wussan-agi d-iteddun, ad nuɣal ɣer tewriqin tineggura n tektabt n Dda Lmulud, umu isemma Yenna-d Ccix Muḥend. Di sya ar imiren, ttmenniɣ-awen lewqat lɛali. Ttmenniɣ-awen diɣenna d aseggas ara wen-d-yawin lehna d talwit. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ttḥadaret iman-nwen.